สวัสดีครับ Chehˇ sha chehˇ laˇ. မင်္ဂလာပါ. မင်္ဂလာပါ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, viˉ teˇ hpaˍ. Teˇ shiˉ le le ngaˬ hui g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ hk'a ma hk'a cawˬ hk'a zehˇ cawˬ hoˆ la taˍ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon k'oˍ hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ ve pa taw leh, daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, aˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le uiˍ ve e ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh, yaꞈ nyi co hk'a gaˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ g'awˬ k'oˍ laˇ ve awˬ pon lehˬ, daꞈ jaˇ leh uiˍ jaˇ leh k'oˆ leh maˇ peuˬ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ teˇ pawˆ cawˬ bon lawˬ leh awˬ, 1 naˍ riˍ 20 naˍ riˍ cawˬ ca chiˇ mvuh aˉ leh bon hkawˇ ca naˉ leh peuˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ piˇ leh, ngaˬ hui choˬ kaꞈ teˇ shiˉ awˬ hk'aw teˇ nyiˇ nyi 1 naˍ 2 naˍ riˍ awˬ hk'aw lo bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ ca ha lehˬ la leh bon hkawˇ ca k'aoˍ daꞈ leh ha lehˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ kanˉ te mawˇ meuˬ caˇ kaꞈ toˇ k'ai laˬ k'ai kuiˬ teˇ te teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ uiˍ chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˆ yuˬ g'awˆ tiˍ behˇ tiˍ taˍ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ heˆ k'o cawˬ k'ai chi hk'e ca te leh cawˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ ca te leh ca chehˇ g'a tuˬ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ. Dawˇ ha tuˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ a naˍ gawˬ hk'a biˇ cawˬ zuhˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ hk'aˇ chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ leh teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ cheꞈ daꞈ bawˆ daꞈ tuˬ, naˆ lonˉ shiˍ lonˉ hk'a teh taˍ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˍ ve awˬ pon k'oˍ hk'aw hawˉ tiˍ leh, ความปลอดภัย k'oˆ ve ponˬ ve hpehˇ ve oˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ chehˇ ve pa taw leh, oˇ G'uiˬsha awˬ bon jaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ cawˬ ve nyi ma chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tcuhˉ mi ve teˇ ceuˬ cawˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ shiˍ gaˇ ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yehˬ teˇ maˬ ve awˬ hk'aw yehˬ chi ve yehˬ po k'oˍ k'oˆ ve, laˇ oˬ shi naˍ po k'oˍ k'o yehˬ maˇ k'oˆ mehˍ le. Caꞈ poˬ aꞈ kaꞈ, caꞈ poˬ maˇ k'oˆ mehˍ. Caꞈ po k'oˍ k'oˆ ve mehˍ, yehˬ aꞈ kaꞈ awˬ po k'oˍ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Laˇ oˬ shi naˍ po k'oˍ oˇ hk'e k'oˆ ve le. Yehˬ po k'oˍ k'oˆ ve le. Awˬ po k'oˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi hk'aw pawꞈ hk'ai cawˬ ve law. Mvuhˇ yeˬ laˬ mvuhˇ cha cheˆ leh a, laiˉ ceuˬ mvuhˇ haw maˇ meuˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ponˬ ve oˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ yehˬ po k'oˍ k'oˆ ve chi ve g'aˇ yehˬ chi ve awˬ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ gawˇ lehˬ ve hk'aw g'a zuhꞈ ve, zuhꞈ meuˇ k'ai maˍ jaˇ ve hk'aw mvuhˇ yeˬ lonˉ taˇ taˇ laˬ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui yehˬ hk'aw gawˇ lehˬ ve hk'aw g'a chehˇ leh, lehˬ lehˬ ve hk'aw g'a zuhꞈ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e ma, mvuhˇ cha hk'aˬ hk'e ma chiˇ jaˇ kaꞈ, yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve k'o, gawˇ lehˬ ve hk'aw g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hu laˇ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ taˍ ve chi, ngaˬ hui yehˬ g'a chehˇ taˍ ve teˇ yehˬ le le chi ve lehˬ, ponˬ a ve พ้นจากแดด พ้นจากน้ำฝน พ้นจากบรรยากาศที่ไม่พึงประสงค์ Ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha awˬ te leh mvuhˇ haw lehˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ to hk'aw, ngaˬ hui ve awˬ shaˍ chi ve htaꞈ maˇ hawˍ daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ shaˍ chi g'aˇ ve chi htaꞈ ponˬ laˇ ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui g'aˆ teˇ hpaˍ ca hpu ve kaꞈ, g'aˆ chi ve awˬ hk'aˇ leh awˬ hpfuhˇ k'aˍ lonˉ htaꞈ k'o, maˇ heˆ kaꞈ awˬ ehˉ cawˬ ve k'o, hk'e te haw tiꞈ a piˇ k'o, g'awˬ mehˉ k'o aꞈ kaꞈ ponˬ g'a ve, g'aˆ chi ve awˬ pon k'oˍ hk'aw hk'a leh hu a k'o, mehˉ nyi ca cheꞈ ve, hpuiˇ ca cheꞈ ve kaꞈ cheꞈ maˇ g'a leh ponˬ a ve, ponˬ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve a tawˆ tawˆ e ve ngaˬ k'o maˇ tehꞈ yoˬ. Maˇ tawˆ mehˍ chi ve. Chi ve maˇ tawˆ la. Oˇ suhˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lehˬ, aˬ miˍ poˍ k'o, aˬ miˍ poˍ k'oˍ k'oˆ ve chi ve, g'aˆ poˍ k'oˍ k'oˆ ve chi ve lehˬ, g'aˆ poˍ k'oˍ k'oˆ ve chi ve awˬ, g'aˆ poˍ k'oˍ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aˇ g'awˬ mehˉ k'o kaꞈ cheꞈ maˇ g'a ve ngaˬ hui g'aˆ oˇ haw a k'o, g'aˆ poˍ k'oˍ chi ve kaꞈ maˇ cheꞈ g'a leh, g'awˬ mehˉ k'o tawˆ hpuiˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cheꞈ maˇ g'a, g'aˆ poˍ k'oˍ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui g'aˆ lehˬ, g'aˆ hpu k'aoˍ lonˉ teˇ hpaˍ g'aˆ ehˉ htawˆ pehˍ laˇ, g'aˆ yawˇ hawˉ i ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ teˇ hpaˍ htawˆ pehˍ ve kaꞈ, ponˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pon k'oˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon k'oˍ k'oˆ ve chi ve lehˬ, ponˬ g'a ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ ve hk'a te leh awˬ ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ mawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o, hpu maˇ k'oˆ leh ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ pon k'oˍ hk'aw g'a keu ve yoˬ. Awˬ pon k'oˍ hk'aw keu a ve teˇ ceuˬ ponˬ g'a ve. Ngaˬ hui g'aˆ g'uˇ teˇ hpaˍ, g'aˆ mvuhˬ teˇ hpaˍ te ve awˬ hk'aw, g'aˆ mvuhˬ mvuhˬ ve awˬ hk'aw awˬ pon k'oˍ g'a te keu ve, awˬ pon k'oˍ te keu ve teˇ yanˇ ponˬ ve yoˬ laiˉ ceuˬ ve. Vuiˬ haiˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ ve kaꞈ, awˬ pon k'oˍ te a k'o, awˬ pon k'oˍ hk'aw chehˇ k'o, g'aˆ awˬ ma peuˬ kaꞈ oˇ maˬ k'o g'aˇ kaꞈ k'awꞈ hpeˇ tawˆ la ve yoˬ te. G'aˆ ma peuˬ teˇ hkeh teˇ kaꞈ awˬ chi awˬ chi hkeh k'awꞈ hpeˇ tawˆ la g'a ve awˬ pon k'oˍ aꞈ pa taw leh ponˬ g'a ve. Awˬ pon k'oˍ aꞈ te leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ g'a ve, awˬ pon k'oˍ aꞈ te leh, awˬ pon k'oˍ aꞈ te leh g'a ponˬ g'a hpehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e pa taw ngaˬ hui lehˬ, teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ le le, teˇ a shaꞈ teꞈ ve chaw, awˬ pon k'oˍ chi ve htaꞈ ceh mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ pon k'oˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve tehꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ viˉ nyi hpaˍ tawˆ k'ai ve ka naˉ uiˍ nyi, อพยพบทที่ 2 อพยพบทที่ 2 tawˆ k'ai ve ka naˉ uiˍ nyi htaꞈ ngaˬ hui te te leh oˇ nawˬ hk'e te g'aw k'ai nyi, teˇ te leh teˇ chi awˬ hpaˇ awˬ hk'a gaˬ teˇ chi, teˇ te leh teˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh g'aw k'ai nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Ngaˬ maˇ g'aw chehˇ ve chi hk'e taw taw tcuh. Tawˆ k'ai ve ka naˉ uiˍ nyi, ka naˉ ehˉ shehˆ htaꞈ ceh ngaˬ g'aw tuˬ ve yoˬ. Teˇ te leh teˇ chi nyi, teˇ te leh teˇ chi awˬ hk'aw awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ teˇ ve awˬ hk'aw teh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ka naˉ ehˉ shehˆ htaꞈ g'aw shaˍ. Yawˇ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ paˍ chi htaꞈ k'awꞈ faˉ taˍ maˇ g'a ve teˇ yanˇ, pon k'oˍ teˇ maˬ yuˬ leh iˉ kaˆ maˇ loꞈ gaˬ tuˬ, suhˆ tcuhˇ hk'a dehꞈ shehˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ oˇ kaˬ lo keu taˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo cawˬ ve lo de hk'aw faˉ taˍ ve yoˬ. Choˬ kaꞈ g'a mawˬ ve, Moˉseˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve choˬ kaꞈ, Moˉseˍ chi ve taˍ paw la htaˇ kaꞈ, Moˉseˍ chi ve awˬ hk'a leh Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve, Heˍbrehˇ chaw chi ve awˬ hk'a leh yaˇ paw puiˉ jaˇ ve chi beuꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'e k'ai k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ k'a teˇ kaꞈ bon htawˇ ngaˇ g'aˇ teˇ chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ puiˉ a ve cawˬ ve, shu chaw k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ caweh kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Kawˇ lawˇ chaw k'o yaˇ maˇ maˇ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi nyiˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ ve pa taw, mvuhˇmiˬ cawˬ paˍ htehˇ mvuhˇmiˬ hk'aw ve kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ faˍ leh g'aˇ hteꞈ hkiˉ leh g'aˇ hteꞈ liˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ chaw hpehˇ laˇ ve maˇ ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ laˇ kaꞈ yaˇ ehˉ cawˬ hpoˆ la ve, hk'aˬ teˇ te chehˇ laˇ kaꞈ yaˇ ehˉ cawˬ hpoˆ la ve. Hk'e ve aꞈ mawˬ a ve teˇ yanˇ, Eˇjiˇtuꞈ chi ve awˬ hk'a leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw chi awˬ yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ chaw chi awˬ chaw yawˇ hui bon lawˬ chehˇ ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw awˬ hk'aˇ yaˇ maˇ cawˬ puiˉ k'o, yaˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ puiˉ. Yaˇ cawˬ la teˇ g'aˇ g'aˇ ca cawˬ la kaꞈ paw htawˇ paw haˍ ve nawˬ, paw haˍ ve cawˬ heˆ, paw haˍ ve maˇ heˆ. Eˇjiˇtuꞈ chi ve awˬ hk'a yaˇ cawˬ haˍ leh yaˇ paw haˍ jaˇ ve, yaˇ maˇ hkeuꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma ve venˇbaˆ le hk'a k'o, G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ yawˆ yan, G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ peu. Heˍbrehˇ chaw chaw G'uiˬsha kaꞈ kawˆ puiˉ leh G'uiˬsha kaꞈ yawˆ yan leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chaw k'oˆ ve, oˇ ka naˉ uiˍ teˇ awˬ hk'aw g'aw laˬ k'o oˇ hk'e shiˍ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ chi ve chaw yaˇ kaꞈ maˇ paw, oˇ Heˍbrehˇ chi ngaˬ hui venˇ awˬ chehˇ leh ngaˬ hui hk'aˇ chehˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ hk'aˬ teˇ te awˬ chehˇ kaꞈ, yaˇ kaꞈ cawˬ maˇ laˇ, g'aˬ teˇ k'o g'aˬ maˇ laˇ-oˬ ne yoˬ. Oˇ te te k'o ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ chaw lehˬ nehˬ ve, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ chaw lehˬ teˇ nyi k'o Heˍbrehˇ chaw uiˍ a laˇ k'o, Heˍbrehˇ chaw jawˇmawˇ hpehꞈ laˇ k'o ngaˬ hui lehˬ mvuhˇmiˬ sho k'ai leh yoˬ hk'e dawˇ laˇ ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ ve Faˍroˇ chi ve awˬ hk'a leh a miˆ piˇ a laˇ ve, a hkaw-anˬ piˇ a laˇ ve, a naˆ piˇ a laˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˆ la taˍ ve nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ ve oˇ hk'a peu-eˬ yuˬ leh iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aw baˬ ce leh hk'a peu-eˬ yuˬ leh dawˆ pehˍ haꞈ k'oˆ ve, a miˆ piˇ a laˇ ve awˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ paw la ve teˇ nyi htaꞈ kaꞈ nyi, nyiˇ hk'awꞈ taˍ leh awˬ hawˉ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ leh dawˆ pehˍ tcuh ve, g'a hpaw toˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Moˉseˍ chi ve awˬ paw la ve htawˇ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ chaw fawˉ mehˍ g'aꞈ yuˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ k'o iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ keu-awˬ yuˬ pehˍ ve, dawˆ pehˍ ve chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hpehꞈ ve teˇ yanˇ, Moˉseˍ yawˇ ve awˬ e chi ve awˬ yawˇ yaˇ paˍ chi paw la ve kaꞈ haꞈ lu deˬ jaˇ, yawˇ yaˇ paˍ chi ve awˬ hkiˇ awˬ naˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, yawˇ yaˇ paˍ chi ve G'uiˬsha peꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ a shaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ ponˬ piˇ leh shehˆ ha pa hk'a gaˬ g'awˆ faˉ taˍ ve, cuˇ nehꞈ dawˬ dawˬ, cuˇ nehꞈ taw piˇ taw piˇ leh hk'aw faˉ taˍ ve yawˇ yaˇ. Hawˬ ve htaꞈ kaꞈ kawˆ ve, kawˆ kaꞈ hk'e te hkanˍ yuˬ ve awˬ e teˇ g'aˇ ve, kanˇ paˆ awˬ e teˇ g'aˇ ve, yawˇ hk'a cawˬ ve uˉ nawˬ nehˆ, yawˇ hk'a cawˬ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ hk'a cawˬ ve shiˍ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ yaˇ htaꞈ haꞈ piˇ leh hk'e te yuˬ haꞈ shaˉ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ g'a k'aˉ pehˍ maˇ g'a dawˆ pehˍ leh, iˉ kaˆ hk'aw maˇ g'a ponˬ shiˍ piˇ tuˬ ve awˬ pon haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te haꞈ shaˉ ve k'o, yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ g'aˇ te k'o g'a uiˍ laˇ-oˬ. Shehˆ ha pa hk'a gaˬ paw tawˆ la leh haꞈ shaˉ g'a chehˇ sheˍ ve yoˬ. Shehˆ ha pa leh g'a te k'o g'a uiˍ laˇ-oˬ nawˬ. Haꞈ shaˉ maˇ g'a-oˬ, hawˬ a laˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hehnˇ jaˇ-oˬ. Hk'e te leh, paw k'oˍ k'oˆ ve, awˬ pon k'oˍ k'oˆ ve le, a sheh ngaˬ hui g'a ve. Yaꞈ nyi chi ve awˬ hk'aw awˬ pon k'oˍ chi ve teˇ maˬ g'aꞈ taˍ ve cawˬ ve. Awˬ pon k'oˍ chi ve htaꞈ g'aꞈ ve awˬ hk'aw leh, awˬ pon k'oˍ chi ve g'aꞈ leh, awˬ pon k'oˍ chi ve g'aꞈ leh awˬ hk'a leh, suhˆ tcuhˉ hk'a leh k'awꞈ te nehˉ ve, suhˆ tcuhˉ te nehˉ ve chi ve awˬ, suhˆ tcuhˉ te nehˉ ve chi iˉ kaˆ kaꞈ maˇ g'a loꞈ la tuˬ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ g'a loꞈ e tuˬ ve awˬ pon k'oˍ hk'aw, nehˬ k'awꞈ bawˆ. Oˇ ve awˬ hk'aw yaˇ ehˉ paˍ ehˉ ve awˬ hk'aw leh oˇ awˬ hk'aw keu taˍ ve awˬ pon k'oˍ hk'aw, awˬ pon k'oˍ hk'aw keu a ve teˇ yanˇ awˬ hk'a leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ teꞈ kaꞈ maˇ loꞈ e. Iˉ kaˆ awˬ hawˉ ve teˇ g'aˇ ve iˉ kaˆ hk'aˇ suh lo de hk'aw keu peuˬ a ve k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ paˍ ehˉ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ shu maˇ g'a dawˆ pehˍ tuˬ ve awˬ pon, teˇ ceuˬ le le tuˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ yuˬ leh yaˇ htaꞈ pawꞈ pawˆ ve, yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, yaˇ htaꞈ gu ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ chi ve hk'aˬ hk'e te ponˬ g'a tuˬ, yawˇ ve yaˇ chi hk'aˬ hk'e te leh g'a ponˬ tuˬ ve, Eˇjiˇtuꞈ ve Faˍlawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ chi ve hk'aˬ hk'e te leh ponˬ g'a tuˬ ve le k'oˆ leh, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh yawˇ yaˇ awˬ pon gu haꞈ shaˉ ve, awˬ pon k'oˍ chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo suhˆ tcuhˉ hk'a leh nehˉ peu-eˬ htaˇ leh, hpa kaꞈ hk'a dehꞈ keu leh yawˇ ve chaw ceuˬ ve aˉ poꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ te tawˍ k'ehˉ tawˆ kuiˬ sheˍ ve mehˍ. Chi ve lehˬ Eˇjiˇtuꞈ g'aꞈ hpehꞈ g'aꞈ dawˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ g'a hpaw g'a ponˬ tuˬ ve, Heˍbrehˇ chaw ve hpa leh Heˍbrehˇ chaw ve awˬ ka, สัญลักษณ์ awˬ heˆ chi ve htaꞈ kaꞈ keu leh, awˬ pon k'oˍ hk'aw keu leh keu taˍ ve, awˬ viˉ ma, Moˉseˍ ve awˬ viˉ ma g'a veuˇ kuiˬ chehˇ nyi a ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ ehˉ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ ehˉ chi hk'aˬ hk'e te yaˇ, hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ mawˬ e leh laꞈ hehˉ dawˆ pehˍ laˇ naˍ, hk'aˬ htaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te yaˇ awˬ hk'e ngaˇ ca cheꞈ caˇ laˇ naˍ, hk'aˬ hk'e teˇ yanˇ hk'e hk'e hpehꞈ laˇ naˍ dawˇ leh g'aꞈ nyi a ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ awˬ nyi paˍ ehˉ mawˇ iˉ kaˆ hk'aw shi peuˬ a ve lo de hk'aw, hk'e ve g'aꞈ nyi a ve teˇ yanˇ, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Faˍlawˇ ve yaˇ miˇ, jawˇmawˇ Faˍlawˇ ve yaˇ miˇ chi ve leh awˬ ceˬ ma chi ve iˉ kaˆ hehˉ geu la ve, awˬ ti oˇ teˇ hk'aw iˉ kaˆ hehˉ geu la ve teˇ yanˇ, lo de peuˬ taˆ awˬ paˇ awˬ suh hk'e ve yaˇ paˍ ehˉ ve awˬ pon k'oˍ chi ve, awˬ pon k'oˍ chi ve a mawˬ ve awˬ pon k'oˍ chi ve awˬ hkawˇ kaꞈ kanˇ paˆ oˇ, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ a k'oˆ piˇ, ngaˬ taꞈ pehˇ awˬ mawˇ awˬ pon k'oˍ ca yuˬ a nyi, awˬ pon k'oˍ mawˇ ve yuˬ leh hpaw a nyi ve, oˇ yaˇ paˍ ehˉ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ keu a ve law awˬ pon k'oˍ hk'aw. Yaˇ paˍ ehˉ ve keu a ve chi ve awˬ, Moˉseˍ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ awˬ meh maˇ cawˬ sheˍ mehˍ teˇ naꞈ htaˇ. Moˉseˍ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw jawˇmawˇ Faˍlawˇ yaˇ miˇ meh a ve, Moˉseˍ k'oˆ ve chi ve kaꞈ maˇ meh sheˍ, awˬ pa awˬ e kaꞈ awˬ meh kaꞈ maˇ meh piˇ maˇ taˇ sheˍ, meh maˇ g'a sheˍ ve yoˬ. Hk'e awˬ pon k'oˍ hk'aw keu a ve g'a mawˬ leh, oˇ yaˇ ehˉ chi daꞈ jaˇ, oˇ Heˍbrehˇ chaw law vaˬ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ ha k'aˉ jaˇ ve, jawˇmawˇ Faˍlawˇ yawˇ yaˇ miˇ chi ve g'a mawˬ htaˇ yaˇ, g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ jaˇ ve yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ, yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ pon k'oˍ hk'aw keu a ve htaꞈ yuˬ tawˆ veu laˇ leh, chiˇ tawˆ veu laˇ leh, hk'a dehꞈ nyi sheˍ htaˇ leh, awˬ nyi ma ehˉ ve kaꞈ jawˇmawˇ Faˍlawˇ yaˇ miˇ oˇ ve yuˬ k'ai leh chiˇ taˆ ve a mawˬ ve teˇ yanˇ, Moˉseˍ ve awˬ viˉ ma oˇ ve kaꞈ g'uiˇ k'ai leh, chi ve Heˍbrehˇ chaw yaˇ paˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, yawˇ ve awˬ e cuˇ a taw piˇ tuˬ ve chi ngaˬ ca ca veu laˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, awˬ e chi, awˬ viˉ ma chi, awˬ viˉ ma chi ve awˬ yawˇ ve mehˆ naw k'oˆ ve, yawˇ ve cuˇ taw piˇ tuˬ ve awˬ e teˇ g'aˇ ca ca veu laˇ Heˍbrehˇ chaw k'oˆ piˇ ve k'o, awˬ viˉ ma chi ve laˆ jaˇ yawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e ca k'oˆ piˇ leh, ca ca veu laˇ, yawˇ htaꞈ cuˇ nehꞈ taw piˇ leh yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh yawˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh uiˍ la htaˇ hk'a gaˬ, chi ve ngaˬ awˬ pon ngaˬ haꞈ shaˉ taˍ ve yaˇ, ngaˬ ve ponˬ piˇ hpehˇ piˇ taˍ ve teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ leh, jawˇmawˇ Faˍlawˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ viˉ ma htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ leh, awˬ e htaꞈ ca kuiˬ laˇ, awˬ e teˇ pawˆ chiˇ ve leh, yaˇ paˍ ehˉ chi aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e leh, hk'a dehꞈ k'awꞈ hpu uiˍ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Faˍlawˇ yawˇ yaˇ miˇ K'ai leh awˬ maiˉ hk'a dehꞈ te leh chi ve ngaˬ haꞈ shaˉ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh hk'e te ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teꞈ chiˉ htawˇ maˇ hpehꞈ ve, te pehˍ maˇ hpehꞈ ve. Hk'e te leh, yawˇ awˬ e chi ve hk'a dehꞈ hu uiˍ la leh, 12 hk'awꞈ hk'e gaˬ la htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ 12 hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, bon yehˬ hk'aw lo bon uˉ bon naˬ htaꞈ bon maˍ ve chi teˇ kaˬ kaꞈ shawˍ tehˆ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ chi ve awˬ lawn ceh ngaˬ hui k'oˆ ve yoˬ. Moˉseˍ chi ve 12 hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, Jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ lo shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ lo shiˍ k'ai leh, jawˇmawˇ hui, yawˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ leh jawˇmawˇ yaˇ miˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve yaˇ hk'a shuˍ-e teˇ shawˍ taˍ leh, hk'e te hu uiˍ la leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw hk'a hiˆ tuˬ ve, hk'a shiˍ tuˬ ve, hk'a puiˉ tuˬ ve hk'a peu-eˬ, yawˇ kaꞈ jawˇmawˇ yaˇ paˍ hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ tehꞈ hk'e te shawˍ leh, hk'a dehꞈ teˇ ceuˬ le le hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh, teˇ ceuˬ le le hpawˇ uiˍ la leh, teˇ ceuˬ le le hpawˇ shiˍ leh, teˇ ceuˬ le le hpawˇ daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ponˬ g'a leh, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ g'a htaˇ ve mvuhˇ kaꞈ hawˉ hk'aˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le k'oˆ k'o, po k'oˍ oˇ ve awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Po k'oˍ oˇ ve maˇ te keu-a piˇ k'o, yaˇ ehˉ k'oˆ ve awˬ, 1 naˍ riˍ taˇ k'oˆ, 3 naˍ htiˍ, 3 miˬ nehˬ kaꞈ maˇ ponˬ. Iˉ kaˆ hk'aw keu-a k'o suh peu-eˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ 5 miˬ nehˬ kaꞈ maˇ ponˬ, 1 miˬ nehˬ kaꞈ hkanˍ maˇ g'a g'a k'o, iˉ kaˆ ca beuˬ-a nyi. Nawˬ hui hkanˍ g'a laˇ, 5 miˬ nehˬ hpaˍ hkanˍ maˇ g'a. Awˬ po k'oˍ-a chi ve aꞈ keu-a ve leh, awˬ nyi awˬ nyi gaˬ peuˬ naˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Hk'aˬ hk'e nyiˇ nyi gaˬ peuˬ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ yanˇ laiˉ naˍ riˍ laiˉ nyi ve awˬ hk'aw awˬ viˉ ma oˇ g'aꞈ nyi taˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, awˬ yanˇ hk'a caweh laiˉ nyi kaꞈ, laiˉ naˍ riˍ ve awˬ hk'aw kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ chi ve teˇ g'aˇ awˬ po k'oˍ hk'aw keu-a leh, ponˬ ve awˬ nyi htaꞈ law taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, awˬ po k'oˍ-a te leh ponˬ g'a ve, Noˉaꞈ leh hk'aˬ ve awˬ po k'oˍ-a ponˬ ve le. Iˉ kaˆ htuˇ ve awˬ hk'aw, haw loꞈ k'oˍ ponˬ, haw loꞈ k'oˍ awˬ po k'oˍ-a te leh ponˬ ve, Yoˇnaˆ hk'aˬ ve awˬ po k'oˍ-a te leh ponˬ piˇ ve le. Ngaˬ lonˉ g'uˇ peˬ awˬ po k'oˍ-a te leh ponˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo hk'aˬ tiˉ te awˬ lawn awˬ po k'oˍ-a teꞈ tu la ve le. Tuˍ hpu ve awˬ po k'oˍ hk'aw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ tu la piˇ leh, teꞈ tu la ve suh ve htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ, Moˉseˍ hk'aˬ ve awˬ po k'oˍ hk'aw ponˬ ve le. Suhˆ tcuh nehˉ taˍ ve, g'aꞈ taˍ ve awˬ po k'oˍ hk'aw, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ yaˇ miˇ chiˇ tawˆ la piˇ leh, chi lehˬ Moˉseˍ meh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Moˉseˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Moˉseˍ k'oˆ lehˬ, ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw chiˇ tawˆ la taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma naˉ, ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw chiˇ tawˆ la piˇ taˍ ve, ngaˬ ponˬ piˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw ponˬ tawˆ la ve Noˉaꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma laˇ. G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ ve, ponˬ ve hpehˇ ve, venˇbaˆ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ hkehˍ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇnaˆ ngaˬ lonˉ g'uˇ peˬ awˬ po k'oˍ hk'aw ponˬ piˇ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e ve naˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh, haˉ k'oˍ tuˍ hpfuh hk'aw lo shehˆ nyi shehˆ haˉ zuhꞈ taˉ leh suh taˉ leh teꞈ tu la ve htaꞈ hteˇ lehˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ngaˇ po k'oˍ hk'aw awˬ nyi awˬ haˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ yaˇ miˇ laꞈ sheh chiˇ tu la piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve yonˍ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ gu-a ve hk'aw, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve awˬ po k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ponˬ kuiˬ, hpehˇ kuiˬ, teˇ te teˇ kaˬ le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ta k'aw hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ po k'oˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ ponˬ ve awˬ hk'aw g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ g'aꞈ taˍ ve awˬ po k'oˍ hk'aw ponˬ ve, Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ awˬ po k'oˍ hk'aw ponˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ pa tuˍ hpfuh hk'aw ve awˬ po k'oˍ htaꞈ teꞈ la nawˇ la ve, Yoˇnaˆ ngaˇ po k'oˍ ngaˇ ve g'uˇ peˬ hk'aw, g'uˇ peˬ awˬ po k'oˍ hk'aw ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve htaiˍ ve hk'awꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hawˉ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ po k'oˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve laꞈ ta k'aw hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui lehˬ, ponˬ ve hpehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a la ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ pon k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to lehˬ ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ co co taiˍ taiˍ ve awˬ pon k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve, G'uiˬsha ve ponˬ kuiˬ awˬ pon k'oˍ hk'aw chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon shinˉ naꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ lawn htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ ti teˇ kaˬ le chehˇ ve hk'a te chi te chehˇ ve htawˇ, nawˬ ve ponˬ ve hpehˇ ve awˬ pon k'oˍ hk'aw chehˇ leh, nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ taw k'aw hk'aw chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ leh gaˬ piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ uˉ peunˍ leh nawˬ gaˬ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ hawˇ ngaˬ hui chehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ gaˬ piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw nawˬ ve gu teh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui to k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon gaˬ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai leh ponˬ laˇ paˍ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ pon htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon piˇ maˇ.